Dara, o dara, thwngya ra tini? Tongo, tongo, tamni thwngya tongna sa, ang thwngya khe waisphuru ni hai o number riphrwngmani mara khe ang na bwkha. Aphuru kha, o salsa thwngya dini kha o number riphrwngma phai oi, bwswk loss wngkha ani. Akon dara, tini khai tom number rina ba? Ang sao na kaka, ang sao na, ang sao na. Ba, ekni bokhorok dosi sini ya, bo si tini khe tin number sana bo, musu busa, ang bai tong de. He, he, babu, ang sao na, ani number thwngdi tini, babu. Uff, dara, thwngdi na ba, tini salsa ni sajlani number, nwng chwrai rokni sago mwtai rok tongo hima khnaya da, dara. Mwtai rok lano sajlani sago hapwi, sai tongkha, soble sai mancha nangna bagwi. Wngkha, tar mane nwng o chwrai no sini sini ya kok. Bini sago already se soni mwtai hapjak. Bai kita onyo mwtai hapanya ba, soni di soni o chwrai soni. O, dara soni go mwtai no ble, tini thwngni siri ta. Ba, tom sa aswk nang khai tini number ano mwthangna muchung jakha sa. Do ako ang thwngni sini tini salsa. Eh, tom number sari bikhi. Eh, ani number, ani number thwngsi na, ani number. Job tom number sari. Pia, pia, pia number, babu, pia number. Ba, boy se bini, boy se pia number thwngni sana ke, lachi re na. O, babu, emang si nugo emang. O, emang, emang si nugo dara, tom emang nugo bikhi. O kaka, bwrwi masano tini emango kwbagwi motom suo kaka. Eh, rago sila se bwlaha bo ja kwbagwi motom suo sai tongmane. Lachi re nang kisa pana. O babu, emango se mukthango ye. Mukthango amo ke motom suo ba, bwswk tong thong amo ba. Ei, tamo sa tamo mukthango tamo. O babu, emangni mukthango jora number tini. Nangani jin sao babu. Ei, gaitha, ridi jora number 50 ta kaiwi. Tini le nang sinai hai ma kha. Musuk bwsano se tini nukano sarigo jora number hai kaisa tom khajak nai ta nwng ang bai tini. Ta wana di dara tini sarigo nini nang sinai ani ongko wako jora number laio dara. Ako nang thangka sarigo number sungo de sahorana. Hello? Eh, tom number hai kaisa. Ha? Tamo? Eh, nangkha nangkha ani number nangkha babri tini nangkha tini khe sarigo mangsa mangsa sinai. Musuk bwsa, ani rang 1000 ses khe sibika. Bo tangni nini jora number hai, siya number da hai. O baba, ang kubunya emang nugo, babu kubunya nugo, kubunya nugo. Chop musuk bwsa, nwng bihiya ni bagwi bar da, amta emang no, basi bisi, emang ko bagwi bari motom ma suti bo bihiya, ne mo bihiya ni bagwi sino pula ha. Beng tin number jora jora ne ani rang 1000 ses khe sibika. Bihiya kolom, yang le ani ang o pura direct 56 ano tongmani. Bini bagwi thangjak liya tini. 80,000 man thangmo 1000 bo number kaisa o musuk bwsa. O babo, ani emang thikno tong ta. Chwlani mankhe soi, bwrwini mankhe pas. Direct six ba. Babo no thwna rwngya bwla swbaiwi. Ani bo swbai thwngwi nang thangmo bwlasa babo. Oi, bwsa.